Tini kereng-kereng thayono ti prasarok joto thayono TSF bodol Roman script no kitinggai National Highway Route Block Kasulaimani Mujaka Omo haikeno Karamchara SK para National Highway laharo TSF ni bodol ongkhorei jirigai kabai muktei pungtei baike lahar Kasulaimani mang Haijukni siming ok buksa saya nengya khlaiwei Roman script ni jobabo ongkholaika ti prasa joto rungsrungnai rok sakni mani kokthai kokbrok masaya exam rogo selaimaya kaplaijak kokbrok kokthai bai maporiya nei bini kokthai bai mang salbusuk tongnai nei Roman script bai sinani pornani bagai sanmung lahar kejaro lahar kutunggo asukjak rungsrirok nainani chinmangpribo Zoran simin oro lahar kasunan ceng kamunai. Jeng soitani simin ceng mani. Tak jora tu jolin tong kaham keno. Engke kaham ken jolai thanai khakayo. Bo jaga apa? Amo Koramsara Puran Bazar sini jam. Mo Koramsara long trebeli andaro bo thayo omo haike lahar kasu jagoi tong. Koramsara wo. Koramsara oro kaisano. Engke yang tongu SK para. Norgne sanmung demand tamo. Roman script. Tini tongmu no norgne je sanmani no rijagi yang kangkai norgne o asukmani busu jora tongnai. Tongnai je saja sak maya sak chung tong. Soflai ya hasugoi tonglai nita. Kebo phon norbai malainan bagai kebo hasta. Phaya ko tak jor te ke phan phaya ko. Busoro loku faikana norbai baksa tini. Phaya bos te phai nyai. Sa phai nyai te phai tongo. Nangkai bo photo tong. Ang college yudin ni TSF president Ninmung. Kunal Jomatia.